Ni di Papur Wal. Diolch i bawb am ddod i fewn i'r selar. You
Diolch. Draidio tir oedd pall fysi ag anghofio fy eiddo, fy mhetha, fy crwban ar ei gewn. Bynias nodyn a dyma oedd o'n ddeud. Mi oes fi'n cwlato stanza efimera che fuggesamente vive latino congelato ternito da momento bellai o dy ti'n ennill gwerthfawrogiad gan gyfeillion cymdogion gan unrhyw un o bwys. Gan yn arfyn wedi'r does di ab wahoddiad ond yn sadyn heb reswm fy fydd i wawer eto. Bynias nodyn a dyma oedd o'n ddeud. Mi o essere una sostanza effimera che fuggesamente vive latino gelato detenito da un momento. Diolch.
Diolch yn fawr.
seddau i lawr.